hugga. Hvað er þú að gera? Gryggi. Átt þú þetta? Á ekki kisa þennan mat? Ættu það? Kisa á þetta. Þú nú meiri kallinn. Ja, það vantar ekki stærðin á þér. Hvað ætlar þú að vera stór? Þú mátt ekki of stór. Það nokkuð, ætlar nokkuð að vera of stór? Nei, ætlar ekki bara lítill? Jú. Kjáni, borðaðu matinn þinn. Hann hérna. Og svo hvað? Hvað ætlaðu að gera? Gandi gall. Ég veit ekki hvað ég gera að skála hún í kísu. Það er kísa. Já. Nú borðaðu að skála hún í þinni. Já. Mosu.